Caan ṭha, caan sunglawi in petu le in hmangtertu kan Pathian a si ruangah a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Pathian thu thawn caan tawite sung thazaang la tlang dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai si. Cikciar kan sim lo ding, saupi kan sim lo ding i, Baibal sung i mi pakhat i nunnak tawite hmangin le Baibal leng i thazaang ka ngahmi hmangin ka run lo hlawm ding a si. Tuihsun i kan thupi ding cu nun asilole ziaza maw? Nun ziaza thawn Thuthang ṭha sim, Thuthang ṭha phuan ti kha kan thupi a si ding. Baibal hmun hnih ka rak siar ding. Hmun khat ah kuatkhat Piter bung 3 cang 1 le cang 2nak kha ka rak siar ding. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutiin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding. Kam khat hman nannih ih nan ṭong a ṭul lo ding. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. Hitawk ih a simmi hi nupi le pasal thu a simi. Asinain tuihni ahcun nupi le pasal thu zawngin ka sim lo ding ih, ka lak duhmi te kha ti, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding timi te kha ka lak duhmi si. Nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding ti kha ka run lak duhmi sawn a si. Cule hmun khat ka rak siar ding. Semtirnak bung 39 cang 4 le cang 5nak kha ka rak siar ding. Josef ih ziaza Potifar in a zoh tikah a lung a kim ngaingai ih a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkhawitu ah a tuah. Cang 5nak ah, a cuih thok ihsin Josef ruangah Izipt mipa ih inn cu Pathian in thluasuah a pek. A inn sung ih a neihmi le a lo sung ih a ummi tla Bawipa in a thluasuah a si. A inn sung ih a ummi le a lo sung ih a ummi tla Bawipa in a thluasuah a si. Josef ih ziaza Potifar ih a hmuh ihsin Potifar ih thinlung kha a danglam. Josef in khanah Thuthang ṭha a sim ti thu pakhat hman khanah a um lo. A ziaza a tuah ṭuanmi pawl a hmuh tikah, a zoh tikah hin ṭha a ti ih a lung a kim ngaingai. Curuangah a cuih ni thok ihsin Pathian in ti, thlaw a suah, a pu le ih neihmi lo lam thil le ri tiangin Pathian in thlaw a suah. Cun a innsungsang a neihmi hmuahhmuah kilkhawitu, ṭavuan latu ding tiangah Pathian in a hmang a si. Cun Josef ih nun ziaza kan zoh asile zohṭhim tlak ngaingai. Ka in sim lo hmansehla a nun rori in Thuthang ṭha a sim. A phuan ruangah sal a va umnak hmunah thluasuah phurtu, mi nun danglamtertu ah Pathian in a hmang a si ti kha Baibal sungih a ummi hmunkhatte tawinak in ka run lo hlawm. Cule Baibal lengah ka ngah zetmi thazaang ih ka run lo hlawm ve ding. Kum 13 nute a rak um ih phungki tlawng ih um a si. Curuangah kum 13 nute in kei cu Khrihfa ka si ti khan phungkipa ih hnenah a sim. Cutikah phungkipa in, "Jesuh Khrih cu ziangtin so na theih?" tiah a ti. Lehlam ah na nauhak te si a, nang vek hi Jesuh cu ziangtin so na theih, tiah phungki pa in a sut. Nauhak nute cun hitihin a sawn. A thuhla tam ka thei lo nain zo a si ti cu ka thei fiang tuk, ka thei fiang lawlaw a si, tiah nunau nute in a let. Phungki pa cun ziangtin a ti ti si le, mi aa nu, fimthiamnak na nei lo, zirnak theihnak kha na nei lo si, tiah a ti san men, mi aa nu, tiah a ti. Cutikah nunau nute cun hitin a let sal, mi aa zet, mi aa tuk ka si ko nain Jesuh cu ka nu le ka pa ka theihnak hmanh in ka thei fiang sawn a si, tiah nunau nute in cutin a let sal. Jesuh cu ka sungah hin a nung ih zohman in pek thei lomi, ka nu le ka pa khal in pek thei lomi hnangam daihnak in pe a si, hnangam daihnak in neihter a si, tiah phungki pa cu a sim. Cutikah phungki pa cu a thin a heng tuk, kan phungki zirnak thawn a kal aw, tiah a ti. Curuangah a thin a heng tuk ih nikhat sung a hrem, rawl loin, ti loin. Cutikah a va zoh tikah cuih kum 13 nunau nute cu hla a rak sak ih hnisiam si tein Pathian a rak thangṭhat. Cutikah a thin a tawk deuh deuh, a thin a heng deuh deuh phungki pa cu. Curuangah ni thum sung rawl lo, tidai in lo riai in a hrem. A ni ninak ah a va zoh sal. Ziang a cang pei ti. Cutikah anih khal a ke le bawr in Pathian a rak thangṭhat, hla a rak sak ih hnisiam si tein, mithmai pan siam si tein, ziaza nun thiam tein, ziangti hman in phungki pa kha a rak ti lo. Cutikah phungki pa in, hi nute ih biakmi hi Pathian taktak, a nungmi Pathian a si ti kha phungki pa in a thei fiang. Cun phungki pa in hitin a ti, nang hi zirhtu na si, zirhtu saya sawn na si, kei cu patar, mi aa, theihnak nei lo ka si, tiah a ti. Cun hitihin a sim bet, tuihni tiang ih ka hmuh lo, ka co lomi hnangamnak taktak cu nang nute hin na hmu sawn, na nei sawn a si, na co sawn a si, tiah a ti. Hi nute ih ruangah hi phungki pa hi zumtu ah a cang, tiah cangantu ih nganmi ka siarnak ah a um. Cu nute in Thuthang ṭha hi tampi hi a sim lo. Rundamnak thu khal a simnak a um lo. Asinain Jesuh a theihfeng thu, hnangamnak i pe ti vek pawl a sim. Cun a hrem rero nain ṭap le ai le thinhar beidong le ziang ka ti ding, ṭongkam zianghman lehrul loin Pathian a thangṭhat ih hnisiam si tein. Curuangah a nun a hmuh tikah cuih phungki pa khal cu zumtu ah mi piangthar ah a cang si. Cuvekin kannih khal zirnak thiamnak kan nei lo ding, nei lo tla kan si ding. Thuthang ṭha sim timi hi ka ih va sim tengteng hi a rak si lo, tampi a um. Asinain cumi lakah tuihni ah ka ih Thuthang ṭha sim si loin nun ziaza thawn rori in Thuthang ṭha kan sim kei uh, kan sim thok pei uh. Kan nun ziaza mi in zoh tikah zum lotu kha zumtu ah an cang thei si. Midang in thluasuah an rak co thei si. Curuangah kei cu ka tling lo, ka thiam lo tiin thinnau in dungsip loin, nun ziaza in Thuthang ṭha ka sim thei, ka phuang thei a si. Nun nei loin nun an nei thei si ti lungput thawn tuihni ihsin nun ziaza in keimah ihsi thawkin Thuthang ṭha kan sim thok pei uh, kan sim vivo kei uh ti kha ka run lo sawm. Thuthang ṭha kan sim kan phuanmi Pathian in kan zate hnenah a thar in thlaw in suah cio hram seh. Ka lungawi. Lungawi.